Alangli abang aning ithiplir abang ke lasi neli ke bare bare ta neli puji, lake neli ticket kehang dun apot. Oh, kardom Karbi Anglong arat kedam aphan. Pini chethan ponji lake politics along alam aphel chethan ponnang. Non malom politics along alam penang an ke hur cholo, nanglitum tame a-recording bang nangparpi pondet padak. Alangli abang aning ithiplir abang ke lasi neli ke bare bare ta neli puji, lake neli ticket kehang dun apot. Nangtherlo je nang ticket chevandet pusitame ne nangrapre pute nang haiji ma pusi neliphan nangpu. Puthulang ne CM EM. Lahelo ilitum kadokave tame kachini kenangsot. Itum komane mane ha chorcha ta nangpu alam kali, ilitum itum rat atum chethan nangpo la-an chondet. Jasemet vuphu kachithi pasi asar nap the ason. Lasi pudam pulotangte lahelo, arleng ithin tame non apor ke aman kachithi apor lo. Ajat party pusitame. Lasi ilitum ladak pen akachini kenangsot. Sorkar lake nangcharilo pulotangte ajat sorkar nangchari sitame khei aphansi keraiji atum. Lason along pen ilitum penang an atum ke methang ale kachi-en atum ta dodolo lapen methang ale kachi-en pupu atum ke lahenlo party. Ihen a-party dunjui, ihen a-party dunjui, lapuson dopiklo non alam ke. Lasi nangtum komat party aphansi ke-support ma, lake nangtum si chinilo. Lapen comment along tokdetnon, kopisi nangtum kachini kangtung ma abang ke. Koso party si itum non kevang ilang ephrang non abang ke. Itum alongri along vote kepahai ma abang ke dei. Lasi ilitum kachinine abang ke lahenlo. Sitame party amen pen neli kachiningri kangtung abang ke party ajoine pen rong arlo lapen atok ano inglong ahavar pen chenglok thoi ajo sitame atok ano do thoi sitame kachinine aron atang atheng ande itum do rong arlo dokok rong charli pute itum thoi le ta chinine mati politics along alam mati. Lasi politics ajoine pen ke kacharpu kachibohong, kachington lapen kaprek kaprek lason rong along ke ilitum avedet nangpo, atheno election nanglebomlo lapen lam pupu party sitame chepangyar bompo ke lahai along ilitum kachere kenangsot. Athema ilitum lamthe kechokche pen ta itum methang aphan chepasungkrung un dei. Ilitum komane aphan comments kepidun pen ta nangli methang akai, ili methang akai aphan pini akesung aprek kason dokokji. Lasi ilitum thangnat chini kam mate nangli pima hodai keklem bom asai halabangsi ilitum keklem abang patirpi nangpo. Lalo pulote ilitum hala sitame apor pen dun nangpo, mai meeting pen chenglok election kejok apor dei. Ilitum lahai abang ke ilitum pidun nangpo. Puvoiphit sitame rong arlo nang laso party le, nang lason apor le, ba nang lason le pu lahai chipu pen ilitum rong arlo abang chepa-disturb te nangpo. Majok leader atum sitame la rong arlo leader kedo atum ansi lake pachinilo, jasemet la rong arlo pen isi leader dodo mati dei, pini scheme abang do, jatlo mati hem ke-apply pini lahai. Ke ilitum rong arlo abang ke lake ilitum un an abang ke kachinghon pon, kepangbar pon abangsi akenangsotlo. Itum lahai jongsi chepangbar pidet pute paphit bompo itum akhei, bang akhei ke lapusi chinghon pon bom, paprang bompo. Thek bomlo Karbi Anglong kedo akhei atum sitame belek belek akhei. Ante ilitum ke non amat lang na pute government atum kopisi kacheraplo kedo ma halason atumsi chingthur chotlang sai choklem pen kaprek kaprek asai keklem atum. Business kachingthur lahai ke ilitum along ngarpiklang lapen kompiklang. Lasi halahai angdeng an tame ilitum kepaprangji pute la, jasemet rong arlo leader atum kethek muchot, kachini muchot atum ke methang methang arong, rong be rong thak pen chenglok. Lapen hala rong atum sitame alangtum aphan support dun nangpo dei, keklem kedam along ilitum lahai kham khirun thap theda nangpo. Lapen hala keklempi atum tame tangka chupi thap bai kali ta nangpo. Alanglitum kechuni aron ateng pensi chupi nangpo, anke lalo pulote ilitum so akhei nami paprang pathe, pirthe along abang khei pen khei si kachelang alam do, ajat te punon ta, party le mang kethe kali akhei, akhei the ni, akhei chan ni pusi abang kamatha tha. Lasi ilitum lahai kadokave sitame, kachepakeng dopiklang, kechokche kelele along anke itum chepakeng ponseroi nang pusi laso video along pen choningri ponlo. Athema ongdung atum ke party ajoine pen chingki ke dei lam kangtang chethak piding pidang, lason dokok ati lapen ason ason ice cream tame kelongle pu lahai keningri ri do-o. Lasi lahai abang ke neli pen kepachini pon ateng ke lahai a-problem abang itum rong rup arlo abang ke chibi bede si meji pusi mathalo. Athema keduk kelak arlo si dei, athe vote ke kopi koson abang ipidun ta hai pinpo, sorkar ke nangchari bomlo. Itum rat atum abang ke phong ateng le phong ateng si dobom pulote kopulo dei. Lasi rong arlo scheme kedo keklem kedam atum sitame lang apot pachingvar nangpo, athe bang candidate atum ke haidetlo tangte keron kebak akam dei. Lahai ilitum keklem kedam along an sitame, anuttin aphan tame kephlak bi kephlak bong kepavedeji aphansi neli laso video pen tame choningri dunlo. Methang methang amonit aphan abang ke kiputhap, kidinthap, dei kamathathap, lahai abang ke itum pakom nangpo lapen hala party ka-leader atum pusitame jo ilitum Karbi lo pulo tangte haladak pen itum kanghon pangbar pon nangpo. Athe bang akhai atum ke akaprek a-party ado thai mene dei. Sitame bang ke hadak amethang adet kali do, opposition sorkar adet kali do ni, apot atum ke majok le sorkar ke akami isi sorkar si atum ke nangjok vetpo, nangpahai vetpo he. Sitame itum, ilitum ke methang adim, methang longri pusi kamatha abang ke asap sap chilar chet chet tahai lo ajahak atum. Si halahai atum non an pusitame kechepakengji aphan non election apor abang candidate ta chichi loklok dei, arleng kethe komatsi kethurji ma, komat homosti pen komatsi kethursi kemeji ma lahai. Non along kiphung chit erchit lo, lasi apor te bokhet lo, pre-election aphan ni dei. Lasi lahai asontin a-problem ta kachepavedeji aphansi laso video selang ponlo. Mo election apor nanglerok aphi an pusitame suluk sodak avedet nangpo itum alongri arlo. Lapen penang chot lapu kai le aningkan ningkan pusitame lahai avedet nangpo. Athema kavaphi hup o vitum tame lahai thekdun nang bompo nate aphrang phrang hotel lason lo pupo lasi lahai klem bom tahai. Lasi lason kepaklem thap thedetji aphan, kepamatha thap thedetji aphan, mo mo ave tame aning thin tame senji aphan lahai si ilitum keklem kedam abang klem pon nangpo. Athema non ason chibong chingchok chitheng chither chehap pu tangte ilitum akhei aphan abang ke paphit bompo, athe itum akhei kilo akhei kaphere katherak kilit o akhei, lasi mane puder puchek lo tangte lamthe chethang her, lamthe chepachoi na he lason atum ta dodo lasi. Lahai abang itum kalidet nangpo, athema alangtum aning kamatha ateng pen padolo na, anuttin sitame alangtum aning hang ateng pen padolo na. Athe sorkar nangchari tang mate hai tangdet apot ajat party aphan tame kelang pu ta pachingbar nangpo. Lalo, si pini video abang ne pini pon oi lo, kadokave tame dome thakme. Kurvangthu lo, nangtum video tame subscribe non, like isi pi ga iknon, lasi bangso video nangsi tun ko.